Hakhe yang nokha saka naisa khe se thutu tei athukiri goni mano naidi. Mamani nok pura pabai ses khai rwkha. Oro tak bai khe tongnai. Borok ta. Guys, hinkhe nahani iko tak chini ayang twma kwlai tong ko nahani. Tak ngo 3ta 6 baji tongo nahani iko. Pura mantok. Taibo tong norokno phunukgano. Nahani bai khe puchajak chini. Pura man nahani. Bai khe kwlaijak nahani. O, obo mar wngkha bwle. Nahani. Ba, pura mar wngkha abo. Nai phala WhatsApp pura betching gwnang obo. Guys, obo pura mar wngkha nangkha de iko. Pura mar, guys. Obo sago nangkha hwnkhe pura borok si thwinai. Naidi. Thai ta khuli. Naigari, bahai ja, dolo. Norok nai, bude tini hakhe kwlaikha, sagari kisa. Guys, naigari. Guys, naikhuri. Borok phaimani watwi phaiwi naikhe. Tak punjai se goliya kho. Horo watwi phaiwi naikhe twma khlaikha. Yang pa phaikha. Guys, naikhe tak punjai se horo je norokno phunukha ya video. Abo 3ta 6 o do. Watwi thangwi ne ang off mani. 2ta, oro watwi thangwi si 3ta obo. 3ta 6 ang bwsamani. Ophano watwi kom kwlai. I gara 2ta 6. Watwi thak phano abo 3ta 6 baji hwnkhe tak aswk baji do norokno phunukgano tai nok pajak. Ko ano kaisa pajak. Borok nok pajak do. Borok kwlai ne. Tai yang naidi bwswk tabok hakhe yang nokha saka naisa khe se thutu tei athukiri goni mano naidi. Mamani nok pura pabai ses khai rwkha. Oro tak bai khe tongnai. Borok tak punjai se goliya. Bwrwi kwrwini nok. Bo tabuk lai oro ma haphinai no. Obono lepawi tei upai kwrwi. Guys, ang thumani bwchamani mwkhang punjai se suya kho hwnkhe kok danaron bo dorosto suya thangnai hinwi sao hwnkhe bini loge, boni loge phaikha. Phunugwi nai dorosto suyani hinwi. Sui sidi boro baranai ang bo saimaya. First watwi phaimani kisa kwbang khe, kisa kwbang khaino phaikha watwi phaimani se naidi. Abtwi khe khai kwlang. Hingke tai chini para kwbangma no team rok pajak chini bo, chini paliya tamo hinai norokno sawana chwng tongo, chwng side bai tongo team ni nogo yang tong ama tongo tamo hinai ama khe tongo polythene ni nogo son kwrwi labwi rwmaliya hingke naidi bwswk dukhuni kok tini watwi phaio watwi nokbar phaikha hingke o polythene kugui uri thangano chwng side bai tongwi se chwng kunu phano ama bai baono nok kaisa twsai rwmaya chwng. Obo hai khe kothok tini borok rok kwlai ne onek borok rokni sak rok dukhu man paijak khwnao ta hingke o jaga se chuno ama kono team ni nogo tono chuno borok sonni nogo tongo polythene thuklubjak ta tabuk hingke naidi nijini buma bupha nok kaham o tongya karwi se bwsano tono tobo se chwng bwsa hwnjaknai rok kha siya. Hingke naidi ko yang obo supply ni pipe pommani rasta pura kono hinwi. Tei gari rok lai maya. Emne si chini ayang o rasta hamya o jaga se tabuk aro atwi hai naidi. Obo chini yang elakani neta montri nugya de side o rasta hamya. Naidi gari laimani bwswk kosto khe laikhana abo. Pura ses ses. E matro surubar aro tongkho ba tong din kwrwngma watwi ni.